Tini yo chung Isor ni kautma khnalai phi na. Joto no phai kaham, akhe tini chung Johan ni Isor ni kautma chung khnalaimo ni khe, bo Kaubru audio Bible ni yo phai di, chung Isor ni kautma tini yo pho chung uchih chung khnalai phi na. Tini bo video khe number 4 ong ha. Kautma kaham Mark ni. Miya khe yo chung laipai ye thanng ha, sungdouhma. Akhe tini yo khebu sungsningma bai sungchaihma no tini yo chung Isor ni kautma je gothe jora chung pore ye chung khnalai nai. Hing khe phai di, tini yo chung chingsa lai na chini somoi no. Kaumkhrouh soi yagmo khebu, ake houhgra rao ni phrungmo kautma. Arphuh Pharisai rao Jerusalem ni phainai Tuimungma phrungnai rao bai pal bini thing kthumphai khe, brao bini sichu rao ni bsing ni áda yak shu ya mani yak kthar ong ya khe chámo no nuh ha. Tma hing khe, Pharisai rao bai joto Jihudi rao le yak shu ya khe mai chá ya. Brao ake houhgra rao ni tuimungma brao tuimo tong ou. Akhe brao hathi rao ni phai khe sasaoh no kthar khe ya khe brao le chá ya. Akhe brao ni tre bodei tuimungma brao tuimo tong ou. Khuri rao, tuh rao, akhe Pitor ni gabla rao no shumo. Akhe Pharisai bai Tuimungma phrungnai rao bung no sasa ha, Tma ong mi nini sichu rao le ake houhgra rao ni tuimungma dei tong ya mani yak shu ya ye cháphi tong? Akhe Jisu brao no sa ha, Isaia duari le nrao no saohphilnai rao ni akhe jut chári ye sanang ha. Abo khe bodei soi yag ou, Bo brouh rao le ang no mkhu bai reing ou, himba brao ni bkha le aini thing ni kchalma sei. Areing areingma ni brao ang no puse ou, akhe brouh ni choungmo no kaugboi hing ye phrung ou. Nrao le Isor ni kau rimo no bera ye brouh ni tuimungma no se kchaih khe rom ou. Bung brao no tre saphi ha, Nrao le nrao ni ake ni tuimungma no laruh yag nai ni baoh ye Isor ni kau rimo no le noihkhui ni rungsouhphi ha lei. Are ong mi, Mousi le sa ou, Nini mma-mpha no bau di, akhe je brouh mma-mpha no munghamya khe nai le jepho thoi thou. Himba nrao phrungmo khe, keha brouh se bini mma no ong pho, mpha no ong pho, bo aini manoi bai nung yakchuh khe, bo no Korban, ang Isor no bau mi ong ha hing khe, mma-mpha ni baoh ye bung tre mungha pho khe ni nang ya hing ye nrao phrung ou. Bodei khe nrao ni ake ni tuimungma no nrao being no phrungkhlai tuibi ye Isor ni kauthai no le chuh ya khe ye khui ha. Akhe bodei nrao tre tre gbangma samung tang ou. Brouh no tma le abu khe? Abo ni khe Jisu usom rao no bini thing uchih reinghoih la ye sa ha, Nrao joto aini kau khnasra di, akhe bchi di, phathar ni manoi brouh ni bsing yo hahsoing ye abu khemai nai mungha pho kroi. Himba brouh ni bsing ni baihkhouh naima se brouh no le abu khe ou. Keha suh ni khna yag naima khunju tong khe bung khna thou. Abo ni bung brouh rao no bera ye nouhsing yo hahsoing khe, bini sichu rao bung no abo kaurkeh ni kau no buzu song ha. Akhe Jisu brao no sakhnari ha, Nrao pho de bchi ya de tong kho? Brouh ni bsing yo hahsoing ye brouh no abu khemai yama no nrao nuh ya kho dei? Abo manoi rao le bkha bsing yo le hahsoing ya, bohouh wo se hah ye la ye thanng ou. Are hing ye se Jisu joto chámung no kthar hing ou. Bung tre saphi ha, Brouh ni bsing ni baihkhouhnaima se brouh no le abu khe ou. Tma hing khe, brouh ni bkha bsing ni se choungmo hamyama rao, kosbi yo thanngmo, khaomo, brouh búthaihmo, being ni bihih bai thulaimo, baimo, being no hamya khemo, samung philmo, tongmung buzu kroima, khamre, mung hamya salaimo, toro rohma, tong boglama, bo joto hamya rao le bsing ni se baihkhouh ye brouh no abo khe ou. Jihudi ong yama broima ni khathoimo. Abo ni khe bung aro ni bahcha ye Turon bai Sidon doli ni moyol wo thanng ha. Akhe krungha nouh wo keha pho si yama dei khe tong ni hing ye hahsoingnang ha. Are pho bung chom ye tongmai ya. Himba keha broima bini kau khna ye Jisu ni yakoung yaphang wo klái khlumphai ha. Bini bsayouh steh maha khe mtai hamya bai rom yag tong mi. Bung khe gboi jati Sur Phoinikia moyol wo tongnaima broi. Bung Jisu no bini bsayouh ni mtai hamya ruhkhlai yag naima hing ye khalasao ye kaba ha. Akhe Jisu broima no sakhlai ha, Skang wo le saoh ni bsa rao no se houhphung chárigra tou. Tma hing khe, sasaoh bsa rao ni chá bandra no sui rao ni thing khuikhlai ri yag naima le kthai ya. Himba abo broima bung no sasaphi ha, Are le are nou, Chubagraha, are hing pho abo sui rao pho abo chrai rao chámo mai khalai ni saihkhlaimo rao le chá ye tong blei. Jisu abo broima no saphi ha, Bo nung khathoi ye samo ang khna ha, nung nouh wo se thanng ye naisi di. Abo mtai hamya bsayouh no yak kar ye se thanng ha. Akhe bung nouh wo thanngba bsayouh no mtai hamya kaoh ye thuthai yo thu ye tongmo no nuh ye ha. Nathong bai tota ongnaiha no Jisu hamrimo. Abo ni khe Jisu Turon moyol wo pherao ye Sidon doli deing, Dekapoli moyol deing hingphla ye Galili toima lngkhaoh bai thanng ha. Arphuh áda brouh keha nathong tota ongnaiha brouh no bini sahka wo yak tang ye hamri yag naima Jisu no saing ha. Are ong khe, Jisu abo brouhha no usom rao mdul ni saohhung khe tuikhlai ye bini khunju lamnoi yo tang ha. Abo ni khe nougkha wo naisa ye rangma ktor hoih ye abo brouh no sa ha, Ephphatha, bo hingmo khe, Lang khe pasi thou. Akhe bini khunju lamnoi pa ye thanng ha. Bini slái rui ye bung kau srai srai khe samai thanng ha. Akhe bung abo brouh rao no keha no pho ta sa di hing ye kchaih hoih ha. Himba bung brao no mthaoh ruh braobu tre khaka ye sakhouh ruh sakhouh ruh khe ha. Akhe brao imang cha ye lih onglai ha. Bung le joto samung kaham kaham se tang ou, akhe boba no pho kau sarimai ou, hing ye salai ou. Saisiba brouh no Jisu chárimo. Abo ni khe salha usom gbangma bini thing yo kthumphai ha. Abo brouh rao ni thing yo chá yag naima mungha pho kroi. Bung bini sichu rao no reinghoih la ye brao no sa ha, Ang le bo brouh rao no le khatungsungha khe nuh ha lei. Tma hing khe, brao le ang bai saltham tong mi, brao ni mungha pho chá yag naima kroi khabo ong ha. Are ong mi, ang brao no khaukchuima bai nouh wo hoih khe, brao le lama wo thoibleingpai nai sei. Brao bsing ni áda le lama kchalma ni phaiphrung mi ba. Are ong khe, bini sichu rao bung no sasa ha, Bodei haphaih banchi yo bosuh brouh rao no ruti mai cháripaimai ni, hing ye. Akhe bung brao no swunngphi ha, Nrao ni thing yo ruti labsuh tong? Brao sa ha, Lasning. Akhe bung usom rao no sa ha, akhe bung usom rao no ha wo achouh di hing ha. Abo ni khe bung ruti lasningma la ye Isor no sasa ha, akhe abo no skaoh ye bini sichu rao no abo brouh rao ni thing yo baoh yag naima yaphaih ri ha. Akhe brao abo brouh rao no baoh ye chári ha. Arphuh brao ni thing yo á steh rao sasunoi tong ou. Abo rao no pho bung Isor ni thing yaphaihsa ye brao no baoh ye ri di hing ye sichu rao ni yak wo ri ha. Akhe brao chálai ye houhpung pai ha. Yakgu wo sichu rao kraing ago thum ye nai mi, khlai 70 pung ou. Abo brao tongmo khe 4000 dei ka ou. Abo ni bung usom rao no hoihpai khe, loge loge bini sichu rao bai rung wo ka ye Dalmanuta moyol wo thanng ha. Pharisai rao Lih ongmo Samung Nai ni Saingmo. Arphuh Pharisai rao phai ye Jisu bai kau swunngphailai ha. Brao bung no chalama brouh ongnaima nai ni hing ye sorgo ni mungha suh mara nai ni saing ha. Bung rangma ktorma khe hoih ye sa ha, Bo taoh ni brouh raoba tma mungha suh mara saingnang mi? Ang le kaugboino nrao no sa ha, taoh bo brouh rao no le mungha mara pho se ri yag nai ya. Abo ni khe bung brao no bera ha, akhe rung wo ka ye tre ha bai baih ye thanng ha. Pharisai bai Herod ni khe Tikna Ong di. Arphuh sichu rao khe ruti tui ni paulai thanng ha. Aro rung wo brao ni thing wo ruti laha chouh se tong ou. Arphuh bung brao no hing ha, Pharisai rao bai Herod ni chuaing phil yag yamo dei tikna ong di. Akhe brao brao ni bsing yo salai ha, Chini le ruti se kroi kha lei. Akhe abo no tharmai ye Jisu brao no sa ha, Tma nraoba nrao ni thing yo ruti kroi ongmo no salai ye tong? Nraoba si ya kho dei, akhe bchi ya kho dei? Nrao ni bkhaba asuh kthung dei? Nraoba mkoih tong ye nuh ya dei, khunju tong ye khna ya dei? Nraoba choung ye lamai ya dei? Ang saisiba brouh ni baoh wo ruti lahba skaoh ye baoh phuh, bkraing ago lai khumsuh pungri ye mairuh ha la? Brao bung no sa ha, Khongchinoi. Akhe saisibroi ni baoh ye skaoh ye baoh phuh le kraing ago lai bsuh pungri ye mairuh hing ye swunngphi ha. Akhe brao sa ha, Khongsning. Akhe brao no hing ha, Nrao taoh pho de bchi ya kho? Kana no Nuhrimo. Abo ni khe brao Bethsaida wo thanng ha. Arphuh áda brouh keha kanaha no Jisu ni thing yo tuibilai ye bini sahka wo yak tang ye, Sisa hamrigra di, hingphai ha. Akhe Jisu abo kanaha ni yak no rom ye para ni phathar wo tuinang ha. Akhe bung bini mkoih yo khutoi phu ye bini mkoih tang ye kau swunng ha, Nung sisa de nuh ha? Akhe abo kanaha naisa ye sa ha, Ang brouh no le nuh ou, himba mphang rao hing berai ye tong mi dei khe se nuh tong ou. Abo ni khe bung uchih bini mkoih yo tangphi ha, akhe abo kanaha khacheh khe ham ye thanng ha, akhe bung pah srai khe nuh ha. Akhe Jisu bung no nouh wo hoih phuh wo, Bethsaida para ta hah di, hing ye kchaih hoihruh ha. Jisu no Pitor Khristo Hingmo. Abo ni khe Jisu bini sichu rao bai Kaisaria Philippi doli yo thannglai mi. Lama wo bung bini sichu rao no swunng ha, Being ang no sbo hing ye choung? Akhe brao bung no sakhlai khnari ha, Áda khe baptisma rinaiha Johon, tre khebu Eliyo, akhe tre áda brouh rao khe duari bsing ni keha brouh hing phrung ou. Akhe bung swunngphi ha, Himba nrao le ang no sbo hing ye choung? Pitor bung no sa ha, Nung le abo Mesia sei. Akhe bung brao no bini kau keha no pho ta sa di hing ye kchaih ha. Bung Thoi yag naima Sasaomo. Abo bung brao no phrung ni kau raisa ha, Mnusu ni Bsala le dal dal khe se kosla mai nai, akhe tuiphang houhgra rao bai, aokchai ktor rao bai khe Tuimungma phrungnai rao bai noih toing yag nai sei, akhe bung no le mthoi yag nai, are hing pho salthamma ni yakgu wo uchih bahchaphi nai sei. Are ong khe bung srai khe sasplang khe, Pitor bung no la ye, Are le ta ong kho di, hing ha. Himba bung bini sichu rao ni bkhaoh naihoih ye Pitor no khorai ye hing ha, Soitan, nung aini thing ni knoih ye thanng di. Nung le Isor ni bkhaoh bai le klái ya, himba brouh ni bkhaoh bai tong mi se klái ha. Abo ni khe bung bini sichu rao bai usom rao no bini thing reinghoihlai ye brao no sa ha, Keha suh aini loge wo phai ni choung sing khe, bung sasaoh no gona khe ya ye, sasaoh ni kros no bal ye aini loge wo ruh ni ong thou. Tma hing khe, je brouh bini rangma no drao ni choungnai le abo no kma yag nai. Akhe je brouh bini rangma no aini baoh ye akhe kautma kaham ni baoh ye kmari ni nainai le abo no drao yag nai. Tma ong mi, keha brouh haktor manang no maipaiphi ye bini rangma no kma yag tong khe, bini tma le kamaimo tong si? Akhe buktui brouh le bini rangma no tma bai pai ye laruhmai ni? Khe bo taoh ni brouh Isor no gona khe ya rao bai papnang rao ni thing yo aini kautma bai aini kauthai no sa ni lachinai brouh, bini khe le Mnusu Bsala bini chumari bai Mpha ni angel kthar rao no tui ye phai phuh pho, bung pho abo dei gona khe yag ya ong nai. Khe tini yo le chung Isor ni kautma chung sa ye khnalaimo bo suh no ong nai. Are mi buskang wo chung uchih kautma chung khnalaiphi na. Isor ni kautma bai khe chung uchih chung khnalaiphi nai. Buskang wo khe number 5 video chung souh, tuiphaiphi nai. Nrao joto no ma kchaih ou, akhe joto no khaphang khakchangmo bai khe nrao no ma sa ou. Je jontha wo pho bo Isor ni kautma khna ya kho rao tong khe, brao no pho nrao share khelai di. Isor ni kautma somoi sanoi satham, sanoi satham, abo bodei khe chung upload khe ye tong ou Isor ni kautma. Akhe nrao joto uaingsouhma pho sainglai di. Tini Isor ni kautma no tre gbang khe mai saoh nai, akhe Isor ni kautma gbangma zaga wo souh ya khoma taoh wo pho no tongnai hing ye ang ma choung ou. Are mi nini bai aini daito, tini yo chung Isor ni kautma baihkhouh ye chung samai ya pho no, nini share keha khemo bai, akhe nung comments rimo bai khe tre purthimbi manang wo pho ksaihmai nai tong ou, jodi se nrao pal rimo ong khe, nrao pal rimo ong khe chung jeba pho khe mai nai asa khe ou. Are mi bo suh no bo Isor ni kautma thaiha thainoi tini yo chung khnalaimo dei khe buskang wo pho chung khnamai nai, Isor se joto no srabo ri ni ong thou. Amen.